Kalian bisa lihat. Mantap. Suapan pertama buat kalian. Ayo buruan gigit. Ini telurnya nih. Yo guys, kali ini di depan kalian, ya aku mau sarapan. Di sini ada bubur ayam, ya. Dan ini kuahnya. Ini nasi jinggo sama ini nasi kuning guys. Nah kerupuk. Wah, oke. Langsung saja. Kita mau nyobain yang ini ya, buburnya dulu. Kita geser. Oke. Kita buka. Lihat guys. Ini. Kalian bisa lihat. Mantap. Kita tambahkan kuahnya. Kayaknya biar lebih sedap. Lihat guys. Mantap nih. Oke guys, sebelum kita makan, kita baca doa dulu terlebih dahulu ya. Baca doa, mulai. Sudah selesai. Oke guys. Yuk. Langsung saja. Kita coba ini sarapan bubur. Mantap. Wah, pedas guys. Wah. Tadi aku pesen sambalnya yang banyakan. Pedas. Wah. Lanjut. Mantap. Kerupuk. Udang.
Uh. Habis, tinggal tulangnya aja. Singkirin. Next. Nasi jinggo. Wah. Oh ya guys, sebelumnya aku juga dapat mukbang nasi jinggo ya. Kalian bisa klik linknya di atas. Guys, sarapan makan nasi jinggo. Nasi, mie, tempe. Yes, suapan pertama buat kalian. Ayo, buruan gigit. Mantap. Nasi jinggonya nggak pedas ya, kurang mantap, nggak pedas, mantap. Sambalnya. Oh. Lanjut nasi kuning. Terakhir. Wah. Wih. Kalian bisa lihat. Nih. Ini telurnya nih. Sambalnya. Tapi ya, alright. Lanjut.
guys. Perkedel kentang sama nasinya. Mantap. Suapan terakhir. Mantap. Wah, habis guys. Lihat. Bubur nasi jinggo sama nasi kuning habis. Wah, kenyang banget pagi-pagi makan segini banyak. Oke guys, aku akhiri aja video kali ini. Aku harap kalian enjoy dengan video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan terima kasih sudah menonton video ini dan nemenin aku makan, oke? Guys, see you on the next video. Bye-bye.